Vidite ih prisvojimo vjeki vjekov, amin. Jedina čistaja i neporočnaja Djevo, Boga bez sebe neročaja, moli spasti sja duši njegov. Hvala sloboda na Makedonija, da im se prosti sekoj pregrešenje volno i nevolno. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Makedonija, vo mesto svetlo, mesto blaženo, mesto mirno, kaj što nema nikakva bolka, žal ili vozdiška, kako dobar i čovekoljubiv Bog, prosti im se kakvo su grešenije, napraveno od njih so zbor, delu ili misla, zašto nema čovjek koji živel, a da ne zgreši. Ti, Gospodi, jedinstven si bez grev, tvoja ta pravda je večna pravda i tvoje to slovo je istina. Zašto ti si voskreseni i život i pokoj napočina toto tvoje čedogovce i za site drugi ispomnati, Hriste Bože naš, tebe slava ti voznesuvome, so bespočetni od tvoj Otec i životvoren tvoj duh, sega i se koga šivo večni vekovi. Hristos vistinski od naš Bog koji voskresno od mrtviti vlade nad živite i mrtvite, po molitvite na sveta prečista majka, na svetite slavni sefalni apostoli, na prepodobniti bogonosni oci naši, sveti, duša te napočina toto svoj čedogovce i drugi te spomnati, da gi vselivo naselbite na pravednicite, da gi upokojivo lonoto na Avrama i kon pravednicite da gi prisojedini, a nas da ne pomiluva, kako dobar i čovekoljubec. Petre!
Македонија Скопје. Македонски манифест. Републичко здружение на децата бегалци од Скопје, Штип, Свети Николе, Радовиш, Струмица и Битола. Кој Господ по милост го пратиха по апостол Павле во Македонија, да не спаси. Оци од гробот има моќ да ја спаси Македонија, да ја истерат црната чума со се екс-премиерот кој рече дека крадеме туѓа историја. И со председателот кој го прогласи за етнички бугари. И со бугарската хиена. И со либерал-демократскиот фашизам на Западот. Нека е жив, вечно Гоце и нека ја остави. Да си живи, да!